Akni d Haryaɣ. Akni d Uryaɣ, asayes lli bu bdda sfidbeɣ iggi n taḍigiwin n Radyu Adbir di tinkin, nekki gmatun d umeddakel kuyan, Ḥemmadi Ɛebderreḥman. Asayes n Akni d Uryaɣ, ar gis ntɛalaj ya lɛada d lmacakil, tukt n lmawaḍiɛ, d aylli nẓerra s wallen-nneɣ, xtayad lli ra icc wakal. Ar sis nẓerra tukt n tɣawsiwin, ma naf ntini i midden lli skaren tukt n tɣawsiwin-id, lli d ur mcackanin. Akni d Haryaɣ. Akni d Uryaɣ, ɣikli s-nniɣ, ar ntɛalaj tukt n tɣawsiwin. Llan kra n midden, yyah, ko, tukt n midden, nessen is llan midden-ad. Llan, ad gisen ur ig Rebbi, ad ur nig nnin. Acku midden-ad ar skaren kra n tɣawsiwin lli ihercen. Ma da wa tram midden, ma tram midden, akni d Uryaɣ. Ẓriɣ yan ssiyid yucka-d dar waǧǧar-nni-d. Ma d as-niga? Aya, yelli-s n flan ḥaqqan, i tra sul tihels ɣ walli ixeddmen ɣ Ddar Lbiḍa. Ay, ur ssamaɣ ay d-ittawi flan-ad leflus. Kra iga teddur izri fell-aɣ ɣ umubil mec kayla. Awa sidi leɛjeb. Mani ɣa d-ttawin a gma leflus ur ssneɣ. Ay, awaha midden. Mli. Iẓri-t ameddakel-nneɣ. Walli ad listini kan rrit-nneɣ itgawar ɣi. Tfelt sul temɣart. Wa tfelt sul temɣart. Tfelt temɣart. Sul nnan-is ad akk tebbi ddeɛwa ɣer lmeḥkama. Ma ken-yaɣen? Akni d Uryaɣ. Ma tram midden? Ma tram ma d-yuckan wala ma yeddan? Ma tram ma ytihlen wala ma irẓmen? Ma tram ilin daɣ wiyaḍ yaḍni? Wa amɣar, wa amɣar, ack-id a wa. Hati, ack-id ad ak-iniɣ, hati teẓrit lemɛellem Lḥusayn? Hati nnar-nni ibnu dar Dda Ɛebḍella. Hati nɣza lsas ɣ dar Dda Ɛebḍella. Afella ur tezri. Han ɣwan, cuf, kraẓit. Ḥṣart. Ur dars rrexṣa. Ur dars ma s ibennu. Wah. Ad kayen kra ibennu. Sir, sir, zayd, ɣila, zayd, zayd. Zayd, ɣila. Lexbar ṣḥan ad ak-fkiɣ. Hat ur sul ɣilin ma ɣ-tinit iṣḥan neɣ d ur ṣḥan. Amɣar, jjin ak-d-iwiɣ lexbar ur ṣḥanin, fad ay ɣass-ad wis sin-nsen. Ahay. Ur as-ttawit lexbar ur ṣḥanin i umɣar. Walakin ur as-ttawit lexbar ssefraḥnin. Ur as-ttawit lexbar ɣilla lajer. Ur as-ttawit lexbar sfulkinin. Lli s ra tessefraḥt igigilen. Lli s ra tessefraḥt midden-an lli msaken ur zdaɣen. Taft n ssiyid-an igellin izenzan tamazirt, irḍel ɣ lbanka, irḍel ɣ ljemɛiyat, yuzzel, iḍaleb nni d uflan, iḍaleb flan, ifka nṣ n leflus ɣar i walli dar-is ɣ akal, walli dar-is ɣ labrik, ur tayes ixelleṣ la nṣ la rrbeɛ, ar ittazzal ɣ yiḍ ula azal, fad tawargit-nnes iga-tt ay ibnu kuẓ iɣurban, iḥbu-ten s imik n ḍḍala, neɣ ten-iḥba ɣar s lmika, neɣ ɣir lkarṭun, neɣ d akeccuḍ, afad a gisen intel. Tackit kiyyin, teḥsat. Ayyih, iqqan-d mezyan, mezyan iɣ illa leblan ɣ tmazirt-nneɣ. Mezyan iɣ xellṣen midden lḥuquq-nsen i ṣṣenduq n ddawla. Mezyan, ifulki. Walakin ma d ur ifulkin, ur ifulki annahu imseggaren lli ttinin ɣ kra n tesga ad ur ttinin i midden han ɣin iga mamnuɛ a gis tebnut. Waxxa tenid isɣa s ttaman-nnes, isɣa s leflus-nnes. Ma d ur ifulkin, ad ur ttinim i midden hati ɣin ur gis illa leblan. Max, leblan iga lwaḥi. Leblan ar d-iteggi zeɣ dar Rebbi. Hati leblan nekki d kiyyi. D netta, d nettat. D yan lɛadad n midden yaḍnin ay ittḥawalen fad ad skren leblan i tseggiwin, fad a gisent bnun midden. Neɣ d kunni tḥercem ɣir ɣ gar leblan. Ɣir leblan lli yessufuɣen s darun a ɣ-tḥercem. Leblan lli awen-ittawin iqariten s darun a ɣ-tḥercem. Leblan lli yessemdin lxayrat s darun, ka ɣ-tḥercem, ka ɣ-tesserbim, ka tessnem, ka d awen-igan waḍiḥ. Leblan igan waḍiḥ. Leblan iga azal azal. Leblan ɣur-i n tliyat. Ɣwad a t-darun igan. Imma leblan n a tsaɛdem midden, tɛawnem didsen, xellṣen imikk x ṣṣenduq, tawsem-asen fad ad amẓen lquruḍ, maci lqerḍ. Iɣ tawdi tennit, sfel ɣar isem-nnes, lqerḍ. Azeɛḍuḍ. Hey, yuɣ-id azeɛḍuḍ, ar gis itxellaṣ tukt lḥayat-nnes kullu. Tsaɛdem-asen fad ad xedmen. Txellṣem-asen iɣ xedmen. Xellṣet-asen iɣ xedmen. Tefkem-asen mani ɣa txedmen. Tgaddam tiɣawsiwin n ljiha lmuwessaɛa, ljiha lmutaqaddima. Afad ad tqeddem. Smit, kraygat tamazirt aylli gis illan, ad xedmen midden s aylli gis illan. Ṭarawat lli d-itrurt x tmazirt-an, fewten fell-as, iɣarasen d ḍḍu, d leblanat, d rrizu, d ttanaqul, transport, d laswaq, d marakiz n ccuɣel, d lmuassasat, lqurb, d lɛadad n tɣawsiwin. Ukan ar ttiniɣ i midden-ad lli mu isem Ibergagen, Icekkamen. A ken-id-uriɣ. A ken-id-uriɣ. Menck n yan gitun iflen tigemmi. Ur gis tabuṭit. Tella gis. Iyyeh. Mac texwa. Ur gis tarxenct n uggren. Tella gis. Mac texwa. Ur gis tellaja. Iyyeh, tella gis. Mac texwa. Ur gis, ur gis, ur gis, ur gis. Menck n tɣawsiwin a gis ur illan. Tgawret ɣ iɣerban, ar tẓerrat ma d-iffɣen x tgemmi n Iduflan. Ma ikecmen s tgemmi n Iduflan, man ṭanubil issuda flan, ma x sul ixdem flan. Mani ɣa ibennu flan. Ma da itmun flan. Managu ay t-ihel flan. Ar nteffal snat ɛemmrent ɣ ugens n tgemmi. Ur teẓdart ad asent-tekk tafna. Ur teẓdart ad asent-tekk tafna. Ur teẓdart ad asent-tekk tmi. Snat ɛemmrent ɣ ugens n tgemmi. Awa ɛic gik. Ḥerbuc fukkutent. Inna-yak ma d-gant. Tessent-tent. Illa baɛḍ lmerrat ar tegga yat, snat, kraḍt, ar k-iqerrben ad ak-awin lmagana. Ar k-iɣ-ak-d ṣṣafḍ linḍar. Ḥala da tḥukkut lejyub, ɣid, ɣid ar temḥukkut, ɣid ar tazzalt, ar tesruyt agayyu, ar tekkmes igenzi. Max? Azemz lliɣ teggird ɣ ddi iɣerban, ɣ ddi imasiwen. Ar gisen taddert midden ma d-yuckan ma iftan. Awi-t ɣ ugayyu-nnek ssɛtan. Tbikst uggas-nnek. Tfukkut. Tid ɛemmrnin. Tiwriqin, tawriqt n ḍḍu, tawriqt n waman. Tfukkut tawriqt n walkunnac n ddrari. Tɛemmert tid xwanin. Ɛemmert tabuṭit. Taltnit imi-nnek. Tɛemmert talxenct uggren. Tberreḥt-asen-in ɣ imi n lbab. Tɛemmert da ssekkar. Izdar lexḍert, afella ddisir. Sul tfiyyi ɣ jjneb. Awa ssɛtan. Ḥetta ssɛtan. Ur ra k-neṣḥaɣ s ad ak-nniɣ sir gawr ɣ ddi iɣerban. Ahuy. Ssɛtan lliɣ tfelt mayanna, sir azzel daɣ, tazzelt daɣ, tazzelt, fad ad daɣ tejjujat. I ma ixwan ma s tɛemmert, d ma iɛemmren ma s tfukkut. Ad daɣ tejjujat tiɣawsiwin. Ukan zud midden-ad lli tgawarin ɣ ddi iɣerban, zud midden-ad lli settiwinin ɣ midden, ma d-yuckan, ma iftan, ma ibnan, ma ixlan, ma itihlen, ma innuṛẓmen. Awyat-tt ɣ iguyyan-nnun. Ar awen-ttiniɣ a ken-id-uriɣ. A ken-id-uriɣ, a fell-awen ur tezri. A fell-awen ur izri ḥetta yan. A fell-awen ur izri ma ilsan mezyan, ula ma d ur ilsan mezyan, ula ma ixedmen mezyan, ula ma ur ixedmen mezyan. Inna ax sfeldem i kra n ṣṣdaɛ, neɣ d kra n taqqurt, neɣ d kra imniqicen d imcibiken, ɣ ger tawjaṭ tayaḍ, tezziɣzifem imezgan, tejɛujmem amgerḍ, afad ad asen-tsellam. Ar awen-ttiniɣ a ken-id-uriɣ. S ɣikad ay darneɣ dis, darneɣ riɣ a serseɣ taneqqiṭ igan tameggarut ɣ usayes n tizi-ad, asayes n A ken-id-uriɣ, lli zrin ɣ igiṭ-ad n Radyu Atbir. Kraygat ass, ar awen-ttiniɣ s lmuqqar yaḍni, rad daɣ nɛalej yan lmawḍuɛ ɣ lmawaḍiɛ ɣ ma d-ikkan dat. Ifa Ṛebbi, lmawaḍiɛ ma ntɛalaj nekni ula kennin. Iniɣ-asen izun d midden, a ten-id-uriɣ, iniɣ-awen ula kenni ma s tin-tekkam d usayes-nnun, asayes n A ken-id-uriɣ. A ken-id-uriɣ, asayes itḥiyar ar d-izri ɣ igiṭ-ad n Radyu Atbir, gma-twen d umeddakel-nnun d umeddakel-nwen Ḥammadi Ɛebdu Ṛṛeḥman. Asayes n A ken-id-uriɣ, asayes bedda izrin kraygat ass, ili aṭ n di-tneɣ ɣ Radyu Atbir. Yallah, a ken-id-uriɣ.